Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv los tham ib zaj dab neeg qub qub rau peb sawv daws ua kev kawm, ua kev mloog, kev xyaum thiab kev xav na. Mas zaj dab neeg no li yog ib zaj dab neeg qub qub kawg nkaus lawm. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub tiam thib ib uas dej yuav nyab lub ntiaj teb no. Thaum dej yuav nyab lub ntiaj teb no lawm ces txiv huab tais ntuj hais tias hua lwm yam tsiaj ces tuag lawm lawv kav chawj mam li mus tsim mus tshiab. Tiam sis tib neeg yog tias muaj tseem tshuav tus zoo los yog muaj tus zoo ces xav tseg ua noob no na. Koj seb huab tais ntuj lawv xav hlub tib neeg npaum li ntawd lawm. Hu tus tsiaj txawm tuag npaum li cas los lawv twb tsis khuv xim na, tab sis tus tib neeg no ces lawv xav tias cia tseg ua noob no na. Es yog li ntawd mus sim seb leej twg puas tshuav leej twg ua tus nyob hauv lub ntiaj teb uas siab zoo lawm no na. Ces ob tso txiv huab tais cua nqis los ntiaj teb los ncig ib lwm thoob plaws zoo nkaus li tsis pom leej twg siab zoo nyob qhov twg li lawm. Ces nws los tsaws ntua rau pem lub ncov roob ces nws txawm hu hais tias, txiv huab tais qaum ntuj yuav tso dej nyab los ntiaj teb lawm na no lauj. Ces nrov deg rau tib neeg qee leej qee tus lub siab lub ntsws na, lawv hnov qee leej qee tus na. Ces ob lawv txawm los tham lawm lauj. Muaj ib hnub txiv huab tais ntuj rov qab tso niam huab tais cua nqis los sim dua ib zaug ntxiv los mloog no na, yog tsis los sim no los mloog. Ces nws ya plaws los txog ntua nram qaum tsev, nyob rau hauv ib lub zos na, ncig los txog rau ib lub zos na. Muaj ib yim Hmoob nyob rau puag pem lub hauv zos ib nkawm niam txiv quav quav yeeb ntawd. Ces tus poj niam txawm hais rau tus txiv hais tias, ab koj txiv, cas los niam tham hais tias huab tais ntuj yuav tso dej nyab los ntiaj teb, tib neeg phem phem li lawm. Es yuav tso dej nyab los ntiaj teb tib neeg yuav tuag tag, es kuv khuv xim lawv plaub nus muag siab zoo zoo tid li os. Ob leeg, ob nkawm nus muag plaub leeg os. Tab sis peb hu ua plaub nus muag no yog plaub leeg no yog. Ces tus txiv txawm teb rau tus poj niam tias, es plaub nus muag ces yog leej twg na? Tus poj niam tias, koj tsis paub li los koj txiv? Nkauj Keeb Tab Seej thiab Tuam Li Keeb thiab Puj Toog Li Toog Tuam Fooj Li Koom lawv los mas. Mas lub npe tiag tiag mas nws hu li no na, lub npe qaum ntuj na, lawv nrag rau qaum ntuj na. Ob tug hlob ces tus nus hlob lub npe hu ua Tuam Li Keeb, tus muam yau uas tus muam hlob ces lub npe hu ua Nkauj Keeb Tab Seej. Ob tug yau ces tus nus hlob ces lub npe hu ua Tuam Fooj Li Koom, tus muam yau ces lub npe hu ua Puj Toog Li Toog. Ces o, yog li no niam huab tais cua hnov lo lus no thiab ces niam huab tais cua ya plaws rov qab qaum ntuj ces mus hais rau txiv huab tais ntuj tias tseem tshuav lawv plaub nus muag siab zoo thiab no. Ces yog li ntawd txiv huab tais ntuj tias yog li koj rov qab mus sim dua seb lawv siab puas zoo tiag no. Nyob rau hnub tom qab niam huab tais cua ya plaws rov qab los ntiaj teb na. Ya plaws rov qab los ntiaj teb nyob rau hnub no yog hnub lawv mus teev hawm nyob rau lub tsev teev hawm. Ces nws txia ntshis ua tus pog laus laus nyob tom kev hnub no muaj ntsis los los nag tsis tsawv thiab. Ces paub hais tias cov tib neeg tuaj mus hla ntawm tus pog laus no mas lawv cem niag pog laus tsw ntxhiab, niag pog laus qia neeg, niag pog laus li cas los muaj li. Mas muab niag pog laus ntaus, muab niag pog laus ncaws, muab niag pog laus xyeeb mas tsis paub hais li cas li. Tab sis tus ntawd twb yog niam huab tais cua los sim tib neeg siab os. Ces npaj no lawv plaub nus muag tuaj txog lauj. Ces lawv txawm hais tias, pog, koj tuaj mus dab tsi os, cas koj hais tsis muaj tub tsis muaj nyab, tsis muaj tej hluas lawm los cas koj ho tuaj mus dab tsi li no? Ces pog hais tias, cov me nyuam, twb yog kuv tsis muaj tub tsis muaj nyab, kuv cia tuaj mus teev hawm tsis tuaj los tsis tag kuv thiaj tau tuaj. Es cas tav no koj mam tuaj txog no xwb os pog? Twb yog kuv mus tsis tau es kuv thiaj li tuaj txog qhov no xwb os. Pog, cas koj los av tag li no? Twb yog lawv cov ua ntej lawv siab phem phem, lawv muab kuv xyeeb, muab kuv ntaus, muab kuv tsuj, muab kuv ncaws li cas los muaj. Muaj tib neeg siab phem phem li lawv ua li no rau kuv. Pog, tib neeg ces yeej zoo li no, puas chawj pog, peb mam coj koj mus. Ces lawv muab niag pog coj mus ntxuav dej, muab niag pog tu tag coj mus txog rau lub tsev teev hawm lauj. Ces paub hais tias lawv teev hawm nyob rau lub tsev teev hawm no mas lawv hais li no na: Thov kom kuv zog loj, thov kom kuv nrov tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thov kom kuv zog nchav tshaj plaws, kom kuv muaj peev xwm tshaj plaws, kom kuv muaj kev txawj ntse thiab tawv tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no. Kom kuv tua tau lawv tus txiv, kuv yuav kom tau lawv tus poj niam zoo nkauj, kom kuv tua tau lawv tus poj niam, kuv tua tau lawv tus txiv, kuv yuav tau lawv tus poj niam, kom kuv tua tau lawv tus poj niam, kuv yuav tau lawv tus txiv, kom kuv tua tau lawv, kuv yuav lawv pob nyiaj, muab lawv pob ua kuv yus li, thiab kom yus muaj tsab li peev xwm loj tshaj plaws li. Mas thov kom tso nrog lub zog loj tshaj plaws los rau kuv nyob lub ntiaj teb no kom kuv muaj hwj huaj, kom kuv muaj dag muaj zog tsab li peev xwm tawv qhawv thiab hnyav tshaj plaws, lub zog loj tshaj plaws kom yog kuv kiag no. Ces lawv teev hawm li no niag pog mloog mloog tag, niag pog tsis hais dab tsi thiab. Ces lawv plaub nus muag ces lawv los teev hawm lawv hais li no lawm: Thov kom lub ntiaj teb no muaj ib tug thawj coj los yog muaj txoj kev vaj huam sib luag, kom tus hlob los hlub tus yau, tus muaj los hlub tus pluag, tus ntse los hlub tus ruam, tus ruam los hwm tus ntse, tus pluag los hwm tus muaj, kom tib neeg txawj sib hlub vaj huam sib luag nyob hauv lub ntiaj teb no xwb mog. Es thov kom muaj txoj kev ncaj ncees los pub rau hauv lub ntiaj teb no es txhob zoo li no lawm txiv huab tais ntuj, li no lawm. Ces niag pog teev hawm ces niag pog tias, leej twg siab zoo ces kom tau ntuj ntoo, tau koob hmoov zoo. Leej twg siab phem ces kom tau kev txom nyem tau ntuj lem. Es thov kom lo lus no muaj tseeb nawb mog. Ces niag pog hais li no tas ces niag pog teev hawm rau lub tsev teev hawm hais li no tas ob nus tas na. Ces lawv txawm los lawm lauj. Plaub nus muag thiab niag pog thaub laus lawv txawm los txog tom kev ncaim no. Ces lawv tias, pog, peb sib ncaim, koj nyob qhov twg? Kuv nyob rau lub tsev pem os. Ces niag pog txawm ncaim los rau pem toj lawm. Lawv plaub nus muag tias, ab, nyob rau lub tsev pem no yog lub tsev twg ne? Nyob pem hauv zos pem los lub tsev twg? Cas zoo nkaus peb twb tsis pom tus pog los zoo no xwb no lawv mam xav tau na. Yog qhov peb sim caum seb pog rau twg lawm. Ces lawv txawm caum kiag nyuam qhuav ploj ntais qhov no xwb mas ces lawv caum no cas tsis pom niag pog qhov los lawm no na. Ces tas li no ces lawv txawm plaub nus muag tias, tsis pom ces kav chawj, peb rov qab mus tsev. Mus tsev lawm ces lawv cia li los tsev lawm xwb. Ces tom qab ntawd txiv huab tais Cu rov qab los sim siab dua ib zaug ntxiv thiab, tab sis kuv tham los li no xwb. Es kuv mam li tham txuas ntxiv nyob rau lwm lub sij hawm. Peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv hais rau nej, txeev koj ntseeg Vajtswv los koj yeej tsis ua neeg zoo, koj yeej tsis tau txoj koob hmoov zoo li na. Ho txawm koj tsis ntseeg los yog koj coj txoj kev zoo koj yeej tau qhov zoo, koj tsis coj txoj kev zoo koj yeej tsis tau qhov zoo li. Es nco qab ntsoov li ntawd nawb mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na. Sib ntsib dua.